واش كاين Comment? تحسن في لوكا في لي كان اللي C'est كتريتيو؟ sûr, trop même. Parce que ça m'a juste une petite expérience que j'ai eue dernièrement, c'est que j'ai reçu واحد la petite trisomie qui a 3 mois. 3 mois et on a commencé tout ce qui est stimulation corporelle, massage corporel pour que le bébé يحس les différentes parties de son corps et tout. Et on a même travaillé à stimuler la partie de la nuque. Comme ça باش تقدر هي غتهز راسها مزيان قدام لور à droite à gauche. Pendant une certaine période, même pas de 1 mois, même كتبان لك la position de la tête كيفاش مقادة كيفاش شادة راسها. Donc plus on travaille sur on sait que le bébé la fin de 3 mois, le début de 4e mois, il perd les réflexes archaïques. Les réflexes archaïques, c'est des mouvements qui se déroulent d'une manière involontaire. Par exemple, le bébé من يغدر له صبعك في الدور غادي يشد automatiquement يدور على صبعك. مني غادي تحاول مثلا تمشي غيدير automatiquement des pas. Alors que ماشي هو كيتمشى. C'est des réflexes qui sont archaïques, d'une manière involontaire que le corps كيديرو. حيت في دوك les 3 premiers mois, le cerveau ديال البيبي يلاه il est en développement, يلاه كلشي كيتقاد بلاصتو et tout. Une fois que tu as prise en charge les enfants trisomiques tôt, à partir de 3 mois, 4 mois, plus c'est parfait parce qu'on arrive à stimuler de plus en plus les muscles, à les travailler d'une manière très précocement. باش ملي غيوصل le développement ديالو غيكون كاينه un certain travail qui est fait. D'accord, très bien. C'est vraiment très intéressant. Merci beaucoup pour l'information, c'est un plus. Avec plaisir. J'espère que ça va aider quelqu'un. Ouais, J'espère que ça va aider. On insiste à ce que la prise en charge تكون tôt. حيت حنا au lieu ما نتسناو حتى le bébé يدير 5 شهور وما يعرفش كيفاش يعلي راسو، اللهم حنا نخدموها قبل باش اون فوا يدير 4 شهور 5 شهور غيكون عنده لو موفمون. فوالا لو موفمون il est là. D'accord. Alors هنايا غندوزو لو اون كيسيون شويه تكنيك. علاش كيصلح بيلون بسيكوموتور اولا التقييم النفسي الحركي وشكون الاخصائي اللي مسؤول عليه؟ Alors le bilan psychomoteur, déjà les parents quand on reçoit une prescription médicale من عند le médecin اللي هو خاصو le bilan psychomoteur ديالنا. دونك اللي نفهم من هاد الهضره ان باغ اكزومبل انا j'ai vu qu'il y a un certain geste دارتو بنتي ولا هذا و j'ai jugé que c'est nécessaire ناخذ ان bilan ولا نفهم شنو كاين. ما نقدرش ندوز لعندك الا ما مشيتش عند البيدياتر ديالها تقدر تدوز عندي ونشوف شنو المشكل ايتو اش توريونت فيغ لو بيدوبسيكياتر ديالنا في الكابين يشوفك يشوف شنو كاين ايتو et c'est à lui de يعطيك une prescription médicale باش دير bilan psychomoteur parce que après les parents يقدروا يترامبورساو في le bilan اللي كيدير. Donc c'est pour ça il faut une prescription médicale اللي كتدفع في les papiers pour être remboursé. Donc une simple visite c'est pas le bilan. Le bilan il se fait sur sous prescription ou il se fait sur 4 jusqu'à 5 séances. Très bien. Par exemple, personnellement, moi je le fais sur 4 séances. La première séance, je reçois les parents pour savoir je nous vois le problème et avoir toutes les informations nécessaires à l'enfant. La deuxième et la troisième séance, je reçois l'enfant pour le bilan. La dernière séance, comme déjà j'ai rédigé le compte rendu de ce qu'on appelle les parents et je leur explique comment ça s'est passé le bilan, comment les difficultés de l'enfant, comment les compétences de l'endo, qu'est-ce qu'on va travailler au fur et à mesure des séances. Comme ça, quand on commence les séances, à la fin de chaque séance, on dirait une guidance parentale pour leur montrer ce qu'on a travaillé, est-ce qu'il y a des choses à refaire, est-ce qu'il y a des choses à revoir, parce que des fois, l'enfant qui fait une séance par semaine. Donc, le temps de le voir la semaine d'après, il faut que l'enfant revoie de temps en temps, là, que les parents travaillent avec l'enfant, que les choses, on leur dit la guidance parentale. Très bien. Donc, la guidance parentale pour les gens اللي ما يكونوش فاهمين هاد le mot technique, c'est un protocole qui تبعوا les parents. Exactement. Très bien. Okay. ماشي tous les enfants qui connaissent mais la plupart. D'accord. نقدروا باغ اكزومبل ناخذوا غير كيقدروا يكونوا parmi les activités اللي كيديروا لي بيبي ولا لي زونفون في الدار مع والديهم
ديالهم Exactement. tout Par exemple, avec simplement. un enfant trisomique, la petite que j'ai reçue, غنعطي la maman de là quelques mouvements pour travailler à tout ce qui est stimulation corporelle. De temps en temps, مرة جوج مرات في النهار. Mhm. Pour qu'une fois j'ai joué à la séance d'après, on passe à autre chose. حنا غاديين donc on le fait, حنا غاديين on le fait jusqu'à ce que l'enfant arrive à le faire seul. D'accord, très bien. Alors, نبغي نقول واحد الحاجة قبل ما ندوزو لا كيسيون لي من موراها، في هاد ليبيزود غيلاحظوا لي مامون أنني كتستمع أكثر مما كنهضر حيت بصراحة ما عنديش بزاف ما يتقال في هاد السوجي، وأنا كنحاول براسي نوعي راسي في بزاف ديال الحوايج جو كوني با، واخا درت الأبحاث واخا حاولت نقرا ايتو، ولكن بعض المرات كنلقى راسي تالفة في لي تيرم ما كنفهمش كلشي. دونك اللي بغيت نقول لازم نخليو شحال ما وصلنا في القرايه، اوكي، نخليو اختصاصيين هما اللي يتكلفوا في هاد لي سوجي هادو اللي حنا ما كنفهمو فيهم والو، وسوليني اون سوليني سا. دونك كنشكرك بزاف مدام رانيا حيت كتعطينا من وقتك واخا عندك بزاف ديال لي ريسبونسابيلتي. دابا السؤال هو عملي اكثر ولا الاسئله اللي جايين كاملين عمليين اكثر مما هو نظري؟ دونك شنو هو دور لا بسيكوموتريسيتي او الصحه النفسيه الحركيه في رعايه الاطفال اللي كيعانيو من عسر القراءه او لا ديسلكسي؟ Ok, alors la dyslexie ou la عسر القراءة. Déjà, شنو اللي خاص les parents يعرفوا c'est que la dyslexie c'est un trouble d'apprentissage اللي عنده neurologique. Ça veut dire que ما عندوش علاقة بال fonctionnement de l'intelligence de l'enfant, mais comment داك l'interprétation اللي كدار في le cerveau اللي هي فين كيكون فيها المشكل. Par exemple, l'enfant dyslexique غادي يكون عنده صعوبة على أنه يعرف يقرأ الكلمات اللي مكتوبين، ويبقى عاقل على لو فات أنه مني أنفاليي هاد الحرف سكو سا فا دوني. سي با كيلكو شوز اللي لونفون كيديرها بالعاني ولا حيت الانتيليجونس ديالو ناقصة ولا طالعة. سي نورمالمون هاد لي زونفون ديسلكسيك كتكون عندهم اون انتيليجونس عادية، مي عندهم ان بروبليم في هاد لو سيركوي ديال انهم ما كيقدروش يقراو الكلمات اللي كيكونوا مكتوبين. واحد لا كيسيون شويه لحقاش انا فاهمه شنو هي الديسلكسيا، ولكن واش سي جينيتيك حتى هي؟ سي نورولوجيك. سي نورولوجيك دونك نقدر هكذا نكون مولوده نورمال زعما ان سيغتان مومون ما نبقاش كنعرف نقرا؟ نو ils naissent avec. Très bien. ماشي كيوليو. les troubles 10 c'est que l'enfant il est né avec. دونك كنتولدوا وحنا ما كنعرفوش نقرا. Exactement. Ok, très bien. Exactement, c'est pour ça que les écoles qui ont des aménagements liquidés pour faciliter القراية des enfants. L'intégration de les enfants dyslexiques. Exactement. L'enfant qui a des difficultés باش apercevoir et analyser هادوك لي sons اللي كيكونوا في اللي كيتقالوا له هادوك لي مو اللي كيكونوا مكتوبين. D'accord. Sachant que les autres fonctions du cerveau ils sont bien. Très bien. Ouais. Donc comme étant psychomotricienne كتخدمي مع l'orthophoniste, elle a un cas pareil. Oui. D'accord. Par exemple, l'orthophoniste, elle va travailler plus sur tout ce qui est langage, tout ce qui est lecture, elle a des méthodes, des techniques pour que l'enfant arrive à améliorer les difficultés des mots. Et pour la psychomotricité, on va travailler tout ce qui est schéma corporel, tout ce qui est le travail en espace, le fait de savoir la latéralité sur lui et sur autrui. Parce que la dyslexie, la latéralité, une fois l'enfant qui عرف la latéralité في le corps ديالو اليمين واليسار، وملي كيعرف اليمين واليسار في الجسم ديال الآخر، دونك يولي يعرف بلي l'écriture ديال العربية سي من اليمين لليسار، والécriture ديال الفرنسية من اليسار لليمين. دونك هاد لو بوين كاينين دي بوين اللي حنا اون في لا بسيكوموتريسيتي كي ان ليان مع لا بريز ان شارج اللي كدار في l'orthophone. دونك انا خديت واحد البارامتر من الهضره اللي قلتي كوم ايطون بارون،
ما عارفاش شنو كاين، يلا للبيبي يلا ولا لونفون كيدخل يتعلم ا بي سي دي، وبدينا كنعلموه بالعربيه الابجديه وبالالفابي بالفرنسي. بحال دابا كتبت له سميتو باغ اكزومبل، البيبي ديالي كيحاول يقراها مقلوبه، تما نعرف بلي سي يا كيلكو شوز كي كلوش، خصنا نمشيو نديرو بيلون ولا لا. هي لا بلوبار ديال لي زانفون ما فريمون كيبان لو كاع حتى كيطلعوا للسي حتى كيطلعوا للتحضير. فاش كيكونوا كيتعلموا الالفابي ما كيكونش باين، ما كيكونوش كيعقلوا عليهم، ما شاك كا كيفاش كيكون داير. مي لا بلوبار كاين اللي كيقلب ما بين الكلمات، كاين اللي غيقلب ما بين دي و دي، بي و دي، كاين اللي غيقلب ما بين بي و لو كيو. داكور. دونك كاين اللي ما يعرفش يفرز ما بين ان و ان. دونك يا سيغتان بحال دي ليتر اللي كيقلبوهم، ولا دي فوا ميم ليكريتور غتكون ان ميغوار. ما غيكتب مثلا صابرينا بالفرنسي بحال اللي كنشوفوها حنا، غادي يسبق اس من الجهه الاخرى من على اليمين، غادي يسبق الا ولا الاس، غيسبق الاس ما غيديرها من الجهه الاخرى. ما غيدير بيان. vous avez dit les parents خاصهم يعرفوا واحد الحاجه، سي كو هاد لا ديسلكسي peut être héréditaire. إذا كان l'un de leurs membres de la famille déjà كان عنده un trouble du langage ولا déjà كان عنده توا dyslexie، ça peut même l'enfant يكون عنده une dyslexie. très bien. alors انا كنت فاش كنت كندير شويه ديال لا ريشيرش في هذا لو سوجي، لقيت باللي سي لو كا اوسي بور لي TDAH ولا اللي عندهم دي troubles déficit de l'attention avec ou sans hyperactivité. سي سا. دونك حتى هما الا كان شي واحد من لا فامي كان عنده ديجا هاد لي troubles بريزونتي سي troubles كيقدر ça peut être héréditaire. دونك وهاد الاطفال هادو اللي كيعانيو من اضطراب نقص الانتباه او مع او بدون فرط الحركه، واش حتى هما كتاخدوهم اون شارج في لا بسيكوموتريسيتي اي كومون؟ وي بيان سور on les prend حتى هما en charge la psychomotricité comme tu as dit, soit TDA soit TDAH. اما كيكون عندهم غير difficulté في الانتباه ولا كيكون عندهم مشكل في الانتباه وفرط الحركه. دونك حنا في لا بسيكوموتريسيتي سكون في الا كان الطفل عنده غير مشكل في الانتباه on va travailler على tout ce qui est attention, concentration, les fonctions cognitives كاملين، الذاكره à court terme à long terme حنا غاديين comme ça بحال on consolide دوك les fonctions cognitives كاملين pour que l'enfant ما كيبقاش عنده مشكل في التركيز والانتباه. pour les enfants اللي كيكون عندهم TDAH كتكون عندهم une certaine hyperactivité, on essaie de travailler plus là داك comment l'enfant peut gérer هذيك l'agitation اللي كتكون عنده. on va travailler plus sur l'inhibition du mouvement. On va mettre des règles et des limites pour que l'enfant ne doit pas les dépasser. Et après, on travaille en même temps sur tout ce qui est attention et concentration. Mais on travaille plus sur l'impulsivité. Et une fois l'impulsivité, l'enfant il arrive à se concentrer. D'accord. Alors, وكاينين بعض الولاد اللي يقدروا يلتجؤوا للأدوية، حيت même si كيديروا des séances de prise en charge psychomotricité et ça donne pas vraiment de résultats, حيت l'agitation elle est vraiment très très forte et que l'enfant arrive pas à gérer l'agitation. Donc des fois les médicaments ça aide. وانا كنت تفرجت في واحد لا سيري، je vais pas dire que documentaire، c'est une série وحتى لي سيري parfois كيكونوا كيسونسيبيليزيو في هاد لي سوجي. هاد لا سيري elle était très très intéressante pour moi, ça a captivé mon attention لحقاش كانوا كيسونسيبيليزيو او كيوعيو الناس في الكوتي ديال الادويه في هاد لي كا. كاينين دي زيكول اللي بوغ هاد لي كا ديال TDAH كيفرضوا على الاباء انهم يوكلوا لوليداتهم الدواء عاد يمشيو. كاينين دي كا فين الوليد يساميليور با مسكين، غير كيخبعوا له هذاك لو كوتي ديال ليبر اكتيفيتي لحقاش لو كادر ديال ليكول ماشي ادابتي لهذاك الولد، ماشي الولد اللي ماشي ادابتي ليكول،
أنا pour moi c'est mon point de vue. Ouais. لحقاش نورمالمون في هاد لي كا يا إما تكون